Tamni bagai nyorok satra sogoi oro joglo lanyani nangka. Chini doctor Biswajit sar no ko kolman bagai khulumoi bono ongko layo ta. Tamu kulai. Tong thok lai man din khata tini. Ti maman bagai. Kabangni takuk tai bukuk song. Oba hanyo sini tipra hastewo maya genang kha genang Dr. Biswajit Debbarma oba hanyo jompoi bolok baike khobjak dram harungo Hamkrai kamini je lukorokno hati baniya khainani bagai oro ustol rok khlainani bagai haikaba koil lokai mani mangpili kasai phaikya ngo sing tabo kamini lukorok bai koglam salai lainai tamni bagai borongno koil lejaka tamni bagai Dr. Biswajit oro omosuk kha nangai borongno Hamkrai kuplungro phainani nangka Sabo koil lekhanong no sungnoka sar Dr. Biswajit sar sung 12 bosor oro dukan khai tongmani bagai tui mani ya masa ya ne sung direct sarno ma sahoka nge bo phai nu phai miya sawi kalang thangmani ya gulo no tini no sungno subungoi ka bo tui irna hini samani tini complete iko tabuk sung seboi nungoi bo naikha khub kaham tui no seboi naigela do complete dang khana ngo ya gani sis semna na ya sa sepno tui phai tongka ekdom kusung oro borok 80 foot tabuk dai kalango tui sung manoi tabuk numi tongka agi hingke nok ni simi sung oro bania khai to phal tongmani obo tui tumnani bagai belai kono kosto tai mukhitung sinabo oroni tai arani waisa khalai talango phungni simi phaioi sari kalai heka matlang phiro ngake sung tabuk tui simi phono belai kono yokha aban bagai sar Dr. Biswajit sarno ang pai phalai hambai marota ko nang tabuk obo hai Dr. Biswajit Debbarma obo hai koilumani bagai noni bukhawo bobo hai feeling phaikya ang bukhawo to omsuk tongthoka sa tho hanoi bongno ang omsuk satai sanang ne ekdom asuk tongthoka hanoi sanani moton liya jotono abono jotono nang buta angte khadong khadang jago Dr. Biswajit sarno bo tini oro sungno koilkai phaiman bagai sung hasal toni bagai uri ui thangna nangliya nokni lasu ui phaina nangliya sung oro dugan doi tongmani 12 bosor kajak sung thang phai tei lasunane bebangno tabo koil clear ke khalai kalangkha Dr. Biswajit Debbarma nge tabo sungno aste aste bo dugan se tangai phainai tai light re phainai अब हाय नै को गजारि कलां जाक बो ताइ बो तिनि बो फाइनाय बो खना बो फाइनाय बो सब फाइनाय फेक्यारो जिनि Dr. Biswajit sar बो फाइनाय फेक्या जिनि एमएलए Biswajit बो फाइनाय फेक्या तिनि बो एमएलए Biswajit बो फाइनाय थांबायो गुनरक ताबो खाथं लायजाक जों ताबो बेबांनो खादं लायजाक बानो खादं लायजाक जों खादं लायजाक बरंनो न जों मोटाय हायें जागै जों आमा बाबु बा मोटाय ने बरक सिनि मोटाय सिनि भगवान अब हाय नै वानसक लायजाक जों खाबो तंथक लायजाक आसंनो आनि कक सामनि मोथाका Dr. Biswajit न हामबाय पाइफिलाया हामबाय आनि खानि नरकला बबो हायमा तंजाखा सादे बमहा जोंबो जतन खाथं जाक नुता नरबो जतन खाथं जाक ना रांचानि ताखुक ताइ बुखुक चं अब हायनो तिरफ्रा हास्ते गनांगै तिप्रा सारकनो सेपका हामरुनानि बागै उस्तल बेवसाबानि खलाजानि बागै हाति उस्तल खुलुकनानि बागै अरंखा कायसा थाइ द्राम हारुंगो अब हायकिनो ताबुक Dr. Biswajit Debbarma bai haikaba 12 takar julani MLA Biswajit koloni yak tongo oro borok khorok ni yak oba haikino naiphaye miani salo naiphaimani bisingno tinino complete khlajaka kol tui prothom manri rekha borongno kaham ekdom sep kaham ri rekha kol tarpore sokpanyai sularung thung ustolung thung bebangno o hati o khlajaknai hatini bungrolo tamrok phariklanka hatini bumongko to sinoro sung khaksa mane harung hnoi phari kalang thangka sar sin Dr. Biswajit sar hai hnoi mane sar bo sung katai masa MLA sin sar bo phasangka bumung rok da pharka ni singmani borok kurnya moto borok bebagna ek no bo boruna hini sajak gaike bo phari bo ek no hnoi bo pharka sabo sakha ang phari bo okong no pharna hini wansoi tongmani hinchata gonrok dabuk successful khana kol mane kol ning ka sung successful leng raka ekdom full 100 to 100 obolo sungga rangchani takuk tai bukuk song oba hanyo tipra sarok chacharara tui manang ya masaya oro mukhitung phalai tongjajawo lama kinar haikaba lahar kinaro oba hanyo busabutunyo porirnani bagai boro rang puisa khatimani jaga orono bolong halongni muyarok haikaba thablong rokung thung thanar rokung thung bebangno phalmani jaga orongkha poter pot borok phalaimani nukjago narel rok bebagno tabuk aste aste baniya oro kotorungnai ustol haikaba hati kotorung sinai rangchangni takuk tai bukuk song belai khana bolai jaknai mangpili kasai phaikya Dr. Biswajit Debbarma bai MLA Biswajit Khlai abo borok khnai ni bisingtui abo ongkha yak
Grojak oro o hati khulungnani bagui belai kheno bolaijaknai hingke rangchakni takhuktai bukhukchong o mangphilik no nugui norok bo bahai ma tongkha norok comment ni bisingtwi singhodi tini ni mangphilik o musuk jorotoi yung siteng naitongnai rok no jotono hambai khulumkha.